Ang khe Bru Daily News and Entertainment ching yo nung no keha kauthai thai ni sung ni hing ye taoh call khe tong se. Kau khe bo se, nung keha CPIM ni candidate. Hing khe nini area wo contest khe nai ta gbangma tong ou, Motha tong ou, bini BJP tong ou, BJP yo khe taoh existing je ong tongmo ma ong ha hla. Aro ni MLA ong tongnai pho chini ata Pramod Seba. Khe aboro wo emne nung le mhehnai paimeh ma khe de nini loge wo brouh tong de tongphi? Mane Santir Bazar constitution khe total 50,300 voter tong ou. Abo 50,300 voter ni thing yo ST tong ou chini mane kongthai bara, chanaima. Abo tong ou 28,000 ni ha bara. Tekhe mane kongthai jara uaingsa, mane general ongso ni voter. Borok tong ou 22,000. Are ong khe aing pe mani mane jeta scope. Abo khe uaingsa jara voter 22,000. 22,000 o 20,000 jodi casting khe, 22,000, 22,000 to casting ya. 20,000 jodi casting khe, 20,000 o to Tipra Motha no to budi ya brang, uaingsa rok to. Anchalik party no brang budi ya, aro mane bo to ata Premu ni je dol BJP no, BJP ni slái ang bisi vote mai nai na khe aro uaingsa wo. Mane 3 theke 4,000 bisi vote mai nai. Are ong khe chini kongthai phero le Tipra Motha no bisi mai nai vote. Tripura Motha 50% rao mai nai brang. Mane to 28,000 ni brang 15,000 rao mai thanai. Are ong khe chung jodi aro 20% rao mane 6,000 rao mai khe, mane chung no baikho mani scope tong ou hing ma tong ou na hing. Aini mote bo khe. Mehnai, nung kau kau wo nung paiming khe bsa percentage rao khe paithao khe ma tong phi nung? Eto je dol pai pho ata ro le 1,000 1,500 bai se pai nai. Mane ang pai pho, to ata Premu pai pho, te keha bo takhu Horendro pai pho, 1,000 1,500 bai se pai nai. Mane jita kau bui na khe. Mehnai, taoh bo BJP phungthou Tipra Motha rao ni je candidate ong tongnai rao no pho no ang bodei khe ye kaukma salai ha. Khe brang le sa tong ou, ang se painai, ang se painai, je khe pho ang se painai hing sa tong khe nung le abo dei le bekhe sa phi nung le? Koi bo to jonosadharon ni yak wa ta. Mane pa dol no sanai bo le ang se pai ou, ang se painai, ang se painai. Mane keha dol Trinamool pho sanai ang no painai. Kintu jita kau bui. Abo le mane nirdaron khe naima le jonogon se. Jonosadharon se. Brang je ha mo no brang pai ri nai. Kau kau Tripura Motha no jodi brang chá mi hing khe Tripura Motha no pai ri nai. BJP ata Premu no ha mi hing khe ata Premu no pai ri nai. Ano chá mi hing khe ano pai ri ja nai. Anna. Are no. Nai, bo nung ta kau kau nung pai ha. Nung pai khe, nung le ma no skang thaoh tui ye samung le tang choung tong khe. Ang pai mi hing khe, poila wo je chini tribal area, non tribal area wo. Jekhane chini lama chaya ong tong ou. Jogajog ni jita, mane, chaya ong tong ou. Jogajog bebosta lama. Te khe sikha. Mane treha rao ni jita, mane bobisot bo. Brang ni bobisot ujjol ong amo bo. Abo sikha no hing khe te porikathamo te kaham khe khemai no. School rao wo jekhane master kroi ong tongmo aro hing khe master rao bisi ri ye mane sikha no hing khe unnoto khemai no. Te khe saisto. Mane hospital rao chini gram onchol wo le taoh pho no mane kroi thai khono ong tong kho. Mane chini Santir Bazar le tong ou jela hospital keha. Baikhura dima pho tong ou, jemon te jang Bokapha dima rao wo, jang Bokapha sahka Logongson dima rao wo, abo elaka wo, abo dima elaka wo keha hospital nang ou. Abo dima rao jaga jodi hospital khe mai khe, abo rao no gurutto ri nai. Te khe chini Bru rao ni sanskriti, mane chini tribal ni sanskriti development, develop ongma ba o jur ma ri nai. Chini bekar rao ni jara mane samung kroi, homung kroi ong ye, jara berai tongnaima, jara nesa khe tongnaima. Taoh to mane pa ni nouh wo se, Emon se ong tha. Mane injection yi se phihpai tong ou skang khe, aro nung ye tong khna ou nuh ou. Taoh khe abo nesa se mane bo sikkito, sikkito chini bru rao ni sikkito ni poribar wo pho se abo dei ma yi ye, mane phihpai ye kláipai tong ou. Abo dei khe nuh ou na khe. Kintu bo khub chaya ma, abo dei ma rao no jate bondo khe ma bo, abo no bisi jori nai. Are no. Khakchangma suh khe kaham khe mehnai ta, aro nang khaoh bai to bangma brouh mehnai chánai pho no tong ou, abini lekha kmai pho no tong ou. Bo se aboro bsing bsing yo no, tini chaya ha pho tong ou, lekha mai ya ha pho tong ou, khe tre juda juda tongpai ou, khe kongklau pho nongthou, kongbara pho nongthou, abo dei khe tong ou. Arpho mehnai jepho je abo town area wo to sale hampai no tong ou. Mehnai chámo pho no chá ou, abo dei khe nungpai ou. Arpho je hathái zaga khe ma zaga wo khe, mehnai development no sa kom khe mungma le nung abo no buskang wo nai naima rao le chung tong. Abo to porikolpona tong ada. Mehnai brekhe develop ni khe chong nai nung le. Jemon chini tau Tuiruma ong ha. Tuiruma. Mane lukho no bisi hakcha ya, ei to 3-4 kilometer bsing yo Tuiruma. Mane Raipara, abo ni saka, abo ni Raipara ni tola khe Durpa tong ou. Durpa wo to hospital khong ong ja. Aro mane hospital ong khe ekta mane bekar rao ni keha, mane aro sido gai ong pho khita mai ou. Mane aro skang left government Bamfront amol wo ek keha bekar stol khe ri ha. Aro pho abo no te mane aro jate brouh rao bazar khita mai thou. Abo dei ma rao no mane khe mani gurutto ri nai. Market shed dei rao hala. Te khe jeta mane tui taoh pho tui kayama tong kho chini bru zaga mane Santir Bazar mane Bidhan Sabha elaka wo. Tui rao souh yama zaga, mane tui kaham ma nung yama zaga, current kroima zaga, abo dei ma rao pho tongpai kho. Mane ro lukhu Bokapha Monu wo se sa mane unno tong ou. O Santir Bazar sohor wo se. Kintu bsing yo le mane taoh pho se tui kroima zaga tongphi kho. Abo dei ma rao no mane jate tui kaham, mane chini bru rao to khuan tui se nunglai ja ou. Tuisa ni tui rao nunglai ja ou. Abo dei ma rao no jate brang tui kaham nungma ba. Mane jemon aro deep well pho bungai mai ou, submersible. Te khe supply rao ni bebosta khe ye, brang nung khe tui kaham khai mai no. Abo dei ma rao ni mane chung tong ou na. Are no. Aro rao ni tai nung saha tui ni nung saha tui yo khe, chini bru khe, o, mehnai hathái yo tong khe, o, tuisa wo se thanng ye, pore no abo ada han le, 1 kilometer wo koi se kau abo dei khe. Abo dei khe no mano, mehnai nung bekhe ye brang no kláima khe khe ma rao system chong tuima rao le tong tongphi. Abo khe taoh wo mane je projuktividya chini matang wo taoh solar, bo solar bai bo solar matang bai abo dei ma deep well buaimo ni bebosta. Abo dei ma rao tong ou na. Te khe aboro jara mane chini sikkito chrai rao pho tongpai ou. Abo rao no pa to mane sorkari chakri ni sombhob ya. Brang no mane bagan rao khe mani bebosta. Aro to mane bsing zaga wo to zaga tong kho. Motamoti jang tola kroi pho bsing le rubber khe mani subida pho tong kho. Mane je kuno chini omotoi khe mani subida pho tong kho. Mane thaichu chini bo mane Amropoli hingma jita bo thaichu chara steh kai ye. Abo dei ma bagan rao khe ya mani. Mane abo dei khe brang no khe mane poicha sasnoi mane jugai mai no, abo dei mani bebosta, mane abo dei ma porikolpona rao chung tong ou na. Mane hing khe brang no mane income kheri mai no. Are no, mane jepho income generation ha kau khe. Khakchang khe nung bai betha kau ma ma salai.